Allahu Rabbi, Rabbi ya Rabbi, Allahu Rabbi, batuan kita Nabi Muhammad, pengulu kita, wahai sahabat ditolan saudara, Assalamualaikum, namulo dibaca. Ada punya kami orang jolon tiba meninggalkan kampung sangat gamangnya. Oh, kemana puale galanggarayo palula dingin aku mata latibo. Darat tasiro andeyo badan laleno maalumnya kami anak muda-muda alemuna balu masa barapo kamangambang pitua ka kami cubo nyampang tadorong tolonglah hello ko salah kami tolonglah sapo de mama anggap kami kemanakan kontan lupa mainget lalu menjagokan begitulah suruh perintah Tuhan tandonyo kita orang beriman maklum sinar berlian nangka kami lawan orang tanamo di mana-mana daerah tiok nagari leo batua di malam kini ndayo jo kami bana kabatan yang kaji madu pitua malang ko tumbuh kami larilah baju tak buka namanya kala pitua orang tua ado sabuat biarlah mati baku darah pado hidup pun de otayo naja lamanya iyo kasih
pandangan dengan iyo di tangan lenaraminda ilallah iyo nabi lai Muhammad dan lai rasul ulula ala iyo wahai Tuhanku Rabbi iyo Muhammad itu wahai orang di maka sabana la denyo rasul iyo wahai khalifah ya Allah ya Allah nan berdiri iyalah dengan sendirinya nikiamu binafsihi Allah dia itu sifatnya nan berakat dalam berkudara iyo dari Tuhan ya Saratu basafaat iyo dari junjungan kita delai wahai nan sahabat iyalah ditolan saudara denan nikola desambuangan iyo dari kami aduh delai mangko kami sambung lekana dosa abanyo delai adola de basaba iyo dia dobaka arano oleh karano ladun sana kami dela sudala hanya tola delai sudala de mengaji iolah di muko asamole sesudalanyo itu le tarabia akanyo la de meminta la de sambuangan oleh kami aduh le balum dalam kami sambung la suatu aco orito desa balum kami sabung apa si ingajo otara lebih dahulu wahai maaf di pintu la kehadirin la jo hadirat iyo kapi nonton asamule kapado pemuda pemudi generasi imudo dekan ini anak jo mama iyo kapanguludan arajole ka alim da ulama orang asai igamo cara dia lai tahu pandai onde lagi cando okio oleh ka indu ala denyo surau dele kami ta alupo kapadon bapa awali namulo para atamule kawali lanyo jorong seorang joaba aduh nakapadon kaum ayah le sarato bundo le kapadola
bundo kandung Saratopeka akanyo istimewa ladenyo bana iyon dikarekan kito oleh karekan daladenyo kami samu tukang urito leka bake sinar berlian orang bariba anamo odelai jawe enan la salam dari kami ba aduh odelai salam nang kaganti odelai basi coba so oh ilallah enang Allah la ilaha illallah ya mulai oleh Nabi Muhammad Odinal Rasulullah ilallah Onnana ana no onnana ana no bari kami maaf sahabat lu macuri Rito ayam mulai Assalamualaikum Lainan mulu la para tamu Oh ilallah Onnana ana yono onnana yono Waalaikumsalam dibilang alan kedua ayam mulai la selamat datang la selamat la denyo tibo ilallah Allah Allah annana yono annana yono la selamat menghadiri di malam nan ko selamat lah pertemuan adik kita semua le antara masyarakat jo tukang curito dengan kini lah begitulah la di manuka eloknya oleh karena lah silawat lah de orang lah de singajo la de kawan la de nyawa me de kami iyo timbago olah jo lagu lah de na kurang jo suara nana tabedo de lai sungguh bagi itu indah jadilah de mengapo de lai sungguhanan begitu iyo dengarkan saya kami lah de nyocubo lenen naga sajama larikan kami nana Maroko sabatan delai sambil nana batan delai dape nana badia de nana sambil de membaca delai balu nana tapekan leko adonan buahnya delai lo lah ditimbang lena dape pidoma olah de modole yang jumba mengaji lah de nyojo ga sapatanan jodoh oleh karena lah pengajian lah delai penting lah padu kita delai penting nana sekali lah di bidang lana agama lai agama lah de Islam iyo lai agama kita delai suruh lah juta ka memang adulah di dalamnya delai tinggal nana di kita lah kaman jalan lai kana sajo delai dengarkan bana lah sekarang kini nan ko adenan ini
di kami padu. Oh wahai saudarulai mudo yang jumbang, baapo hatilai mangko kasana. Ibarat iyo nyo makan, lay mangko kakanyang, mangko mengaji panjang nyo panjang, saja dari pagilah sampai nyo petang. Oh berabi malam oleh berganti siang, asal iyo jopuru. Oh asal jopuru ala sudah dibincang, kulima tarikat lah sudah dikabar. Lah dietong iyo nyo pulo, lay ure jo tulang, Ditunjuk kibana dari mana datang, di sisi abana lai ame joloya. lay sungguhlah begitu, wahai lakanti, Itu iyo alemu, oh itu alemu nan tinggi sekali. Sarilah orang lain akan mencari. Adelai hanyo iyo alemu akan mengetahui. Wahai sahabat ditolan saudaro, jika nyotolan lai hendak batanyo. Laina kami iyo nyobari sesuatu contoh, Atili ade tolan lai nyalo palito, dihembus angin kamano painyo. Adelai antah ke kiri lade ke kanan lade nyokito. Odelai anta kamu ko kabelakang nyokito. Lai ko tidak lai nyotarang Lai bagitulah de nyobunyi. Adelai lo ka guru oleh suruh ila kaji. Oh guru tarikat ladi ahli tasawufi, mangandunyo bijo lade oleh Adelai indahnya mati. Lai itulah diri nana sabana lade nyodiri. Oh inna illahi lajo firmannya Allah, wa inna illahi lade oh la la oh la la la. Delai dengan rajiuna. Oh asalnya nyawa daripada Allah, waktu kembali kepada Allah. Asalnya tubuh daripada tanah, tentu kembali kepada tanah. La curi tola sampai delai kabala sudah. Oh tidaklah boleh la dituku anyo tambah. Oh dawe ta tunggang la de oh la la oh la la la. Oleh kalam la patah, Kalam la patah, sure la nyoy, sure la nyoy, guru la pindah. oh tapi batanyo kami nan susah, walau satu huruf satu kulima. Nak kami nyo nanti lajo hati nanjila, dek kami nyo pulo lain nanti da nyo tarang alami nyo suto lade oleh de la la la. Kaman jadi nyobana. Sio sajo le alemu lanan di kambang, alemu ditur ikan la cilako la denan datang. Nande kita pulo kaman jadi ladenyo hilang, alamai kanarako delai badanan katabang. Alajo kalau la denyo tolan
dirikan sembahyang berpuasa dan berzakat nan tidak kurang Delai halus pengajian Allahu Rabbi Ladi awan ladenyo biru Oh patui balari patui nan basanda ladi aras ladenyo kursi di luar lanyo mabut dalai patui nan basolo Tapi di dunia dengan badan cilako Tiap-tiap anguk dengan pasti durhako oleh aula de zubila Bersilindung iolah denyo kita Oe dengan la dewasa memang disudahi lanyo kato Dari soal yonde pengajian Sakian yonde kami baca Sakian niola nanda hulu dari kami nanda badu Sebagai naniola desambungan curito iyo nana putui cako Ma'alum nanio dun sana kami Nala sudahlah denyonya to Yaitu sinar de berlian nurangai barinan banamo Nala sudahlah de mengaji ode nandi mukulanan basamu Sabana bana ode nyuranca Memang di pandalana jomato Sabana bana la de nyari Di danga iyo jo talingo Memang de orang nan lai arif gagah nanio samparono Iyo de orang lanyo arif Iyo de lagi bijaksano Ode nande kinilah bagi tuhula ola dinde mano ka elo onyo Iyo di manola de karanca Ede nandi pandala na jomato Karanunan iyo di malam kini De kito de alanan samonyato Malam iyo bajago-jago nande kita basamo-samo Ode nana cara memperingati hari kelahiran junjungan kita Yaitu Nabila de Muhammad Pangulu sekalian alam nanko Memang di malam lah de nyukini Iyon de malam bajago-jago Itu iyolah denyo sabab diundang do tukang curito Di dalam nanio indu-indu Iyo kada pula nandi sano Di dalam nanio maraci bawang sampai kaluala de ayamato Di dalam iyo mahambui api akan de adola denyo jo Ode nanio mambue gulai cancang de tahu nangga jebo Di dalam mamukule karam biya-biya manggil yang lade nyolado Ode nandi umum makan bana melalui corong lanyonangko kapado ionde masyarakat sekitaran niola disiko manonan masih jauh-jauh dari lokasi acara nangko pacape ionde malah datang pasugiro langkalanang kasiko Karena niola de acara nanala kami mulo ala nanio sakali seorang mengambang iola nan curito ion de sinar nan berlian sebagai iola si pokok si pangkakan jadi judi malam iola de kini ko Odenan menjadi tamu agungnya si pancamara garang barinamo Pacape iola mela datang pasugiro andala melatibo Jangan anio melewatkan acara de kito nanelok nanko Iyo de bawo laminan tu bawo nanio calon mintu Onde nande apo lagi de indu bare de banyak redenyo Rede nanio la de
kiri ke kanan tundulah de kamu ko. Di dalam nani yo balepong sitip memang di mukolanyo kaco. Dia memakailah de nyoba da pifan de walau de bada fambo. Iyo sekian muko di Ala dari kami nan badu. Ola dicali anak pinonton anak badu. Ola coba tigo. Delay adolay nan tu ado pulo lay nan mudo. Denan ado nang kete si unyil ala golonganyo. Lajo kalau lade kanda nyole balain nana salero. Denan kanda ala denan tu la delay kaji la de taraso. Lajo kalau kanda namudo la irama lay nana sero. Denan kanda ala kete gadabi adulang geleng kapalo. Delay tantu la kadibari la samalam kininan ko. Iyo jo irama ko sidah Lena mulo la paratamu. Ola jo irama nyo arab kesukaan nan tutu. Lekarano irama Arab ke timur tengah nan larinya. Ola jo kalau lagunyo nan ko gaya sudiri. Ola nan ta duduk ola nan di muko. Kesukaan la de nyoban de bali ola de nyonan ko. Ajo kalau beliau le mandang menggari-gari la si sungguinyo. Delay tantu la kadibari la di muko nan basamu. Adelay dangala dekan bana. La sekarang kini nan ko. Adalah bil hilwi adedolah Dalla bilwi hilwi ade dolla. Kuria sakaru alpi fikid wala Ya dalla edola bil hilwi edola Ya dalla edala bil hilwi edola Ya dalla edala Teu terareu Tororong terareu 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 Tororong terareu Alimi ala budama'a Aliya ala ba'yada'a Alimi ala budama'a Aliya ala ba'yada'a Imti mimiyaho Wanahu dakalma Imti mimiyaho Wanahu dakalma Dalla Edala bil hilwi Edola Ya dalla Edala bil hilwi Edola Ya dalla Edala Teu terareu Tororong terareu Terareu Alimi ala budama'a Aliya ala baqiyada'a Alimi ala budama'a Aliya ala baqiyada'a Inti mimiyaho Wanahu dakalma Inti mimiyaho Wanahu dakalma Ya dalla Edola bil hilwi Ya dola Ya dalla Edola bil hilwi Ya dola Ya dalla Edola Lajo iramahnya Arab bernapasan nana agamu Ala kami la de nyobari la di mukonan basamu. Akan nuntua iyo panarangan de kito jalan sarugo La sebagai nana hiburan la di langka para tamu. La dicali anan pinonton La dipandang nan jumato. Odenan samakin nyo malamalay samakin alaramijo Odalay adonan tu rami julay nana mudo. Odenan itu la de nyo banala di malam lakinin ko Nala sana la de nyo ati sajuanan di dalam dado. Odenan tentu la di tuku irama ditambah jo Lalai tuku nana jo tambah paragiakan la peresa jo. Lajo irama nyo arabo Iyo tuku jo tambah nyo. Ola sesuai la de nyo bana jo iyo acara nyo kita
itu La acara maulid Nabi lah di malam kini nanko. Iyo dengarlah dekan bana Dari kami nan badu. Subhanallah Maha suci Allah. Alhamdulillah puji bagi Allah. Subhanallah Maha suci Allah. Alhamdulillah puji bagi Allah. Allahu Akbar, Allah Maha besar. Allahu Akbar, Allah Maha besar. Kepada Allah lah kita meminta, kepada Allah lah kita berdoa, Kepada Allah lah kita memuja, kepada Allah lah kita menyembah. La syarikalah, tiada sekutu bagi Allah. Subhanallah Maha suci Allah. Alhamdulillah puji bagi Allah. Subhanallah Maha suci Allah. Alhamdulillah puji bagi Allah. Allahu Akbar, Allah Maha besar. Allahu Akbar, Allah Maha besar. Kepada Allah lah kita menyembah, kepada Allah lah kita berserah, kepada Allah lah kita berdoa, kepada Allah lah kita meminta. La syarikalah, tiada sekutu bagi Allah. Subhanallah Maha suci Allah. Alhamdulillah puji bagi Allah. Subhanallah Maha suci Allah. Alhamdulillah puji bagi Allah. Allahu Akbar, Allah Maha besar. Allahu Akbar, Allah Maha besar. Memang jo irama lanyu Arab mo. Iyo ne itu meladio. Odenan kan untuk lepas tarangan de kitun di jalan lah kasarugo. Kesukaan iyo lah de nyobana bagi de kaum nan bundo-bundo. Apalagi iyo di malam kini masih deramila de nyojo. Iyo deramila de nyobana, iyo di pandalan jomato. Odenan de adola denan tu, iyo banyaklah denan mudo. Adonan iyo de kete-kete nanu nyil-nyil golongannya. Tantu nan iyo kandak nan mudo. Iyo de kamilan antara so. Odenan jo lagu la denan minang nan viral nan iyo di zaman nangko. Biaran iyo lah di YouTube, di TikTok, di mano-mano. Kapadonan iyo la denan tuhu usan de salah nan tarimo. De apo lagi di surau nanako banyak ajuola denan tu. Odenan deri lana la jo maaf kabakenan iyo tu. Iyo de maaf lah de nyobana, iyo sabale jo kapalo. Memang jo lagu pengajaran. Iyo de kito nambah samo. Oh memang de iyo le fauzana. Iyo de punyula de karajo. Jo lagu nan iyo lah terbaru akane kamila de nyocobo. De nale iko melabana. Dari yo kamila nambado. Anak bajalan, anakku balo, kabau baik elihianyo,
di elojo bare nyoba bande Tuhanan kami bao jiko basa moringan taraso bare nyoba bande Tuhanan kami bao jiko basa moringan taraso pulang ke rumah harilah sanjo badan dibasuh udu diambil pulo sagadang apom dan Tuhan masalah tiba caritokanlah kanan kuasa sagadang apapun Tuhan masalah tiba caritokanlah kanan kuasa duduk bersama balapang lapang duduk surang basampi-sampi indah ado nanta akasalah sai jiko ona Muhammad akan kata urang jalan babelo baliku-liku ateu babababab jauh taraso sakit kepala cari kawan saiyo untuk kabasango bare hidup naringan jo cari kawan saiyo untuk kabasango bare hidup naringan jo pulang ke rumah harilah sanjo badan dibasuh udu diambil pulo sagadang apapun Tuhan masalah tiba caritokanlah kanan kuasa sagadang apapun Tuhan masalah tiba caritokanlah kanan kuasa duduk bersama balapang lapang duduk surang basampi-sampi indah ado nanta akasalah sai jiko ona Muhammad akan kata urang jalan babelo baliku-liku jauh taraso sakit kepala cari kawan saiyo untuk kabasamo bare hidup naringan jo cari kawan saiyo untuk kabasamo bare hidup naringan jo iyolah jadi rasonyo dari kaminan berdua oh memang dari pancamarga orang barilah debanamo lah sebagai nana sambungan denam putuilah de nyocako oh denana kini paneklah datang kapucuangan lah de taraso iyo palu apa ciciran nana tarabila di dado iyo mari to kandaka karekan lah de nyocito karekanyo kami samo tukang
surito nende tolonglah sambung sasudah iko jebuana ranca laguna sero Jangan dosana babaso nende orang pambaso lapa paru inyo orang pancame jatuh tatimpo asambia bakanda ba irama maju nende jo pantun surau iko namonyo dangakan bana sekarang ko banyaklah bulan antara bulan nende tidak semulia bulan puasa tidak semulia bulan puasa banyaklah Tuhan antara Tuhan nende tidak semulia Tuhan yang esa tidak semulia Tuhan yang esa banyaklah hari antara hari nende tidak semulia hari Jumaat tidak semulia hari Jumaat banyaklah nabi antara nabi nende tidak semulia Nabi Muhammad tidak semulia Nabi Muhammad elo membala bulu nende di dalam bulu rotan baduri di dalam bulu rotan baduri elo mengaji tubuh nende di dalam tubuh insan terdiri di dalam tubuh insan terdiri Pangi lalu mui rantai barangkai nende nanta sangkuinyo di batu jo nanta sangkuinyo di batu jo tuntui alemu macam babagai nende putusannya ka Allah jo la putusannya ka Allah jo bala karambia mudo nende onan sabala makan dahulu yonan sabala makan dahulu maka jaka masuk sarugo nende tukang silawat paling dahulu tukang silawat paling dahulu bukan baraba memakan padi nende baraba makan buah kadodo baraba makan buah kadodo bukan dimakan Muhammad mati nende Muhammad kini yo sedang duduk Muhammad kini yo sedang duduk siasan musim Joanna Ali nende mati baparang fisabilillah mati baparang fisabilillah saja paninggal si diri Nabi nende agama banyak yonan berubah agama banyak yonan berubah masalah padi di tengah sawah nende dimakan pipi si burung bondo dimakan pipi si burung bondo indah bakuli badagiang badara nende hanyo kulima sama tomato hanyo kulima sama tomato asam kuning asam galugur nende ketiga asam siriang ria ketiga asam siriang ria nangi maya di pintu kubur nende teringat badan indah sembahyang teringat badan tidak sembahyang adalah jadi ndera sonyo lah dari kami nan badu adenan tolonglah iyo ladenyo sambung la desa
sudah la iyo la denyo iko orang sari la kasari la orang sari la kasari La jo bua la iyo la denaranca la jo lagu iyo la dena sero orang sari la kasari orang sari la kasari adelai pane la iyo la de la datang la kapucuang la iyo la de taraso orang sari la kasari orang sari la kasari oi Dele Joko iyo dari kami la de sakia la iyo la de nyosa jo orang sari la kasari orang sari kasari kacimpong pamenan mandi la kucika pamenan kato La menjadi la tradisi samo tukang nancuri to ala pipata jo patiti la de kanado la kamangato Oh de nanado la de mangato iyo saja ada ulunya ade nani ko la gara-gara la dari kami la nambah dua Gara-gara la de nyo kami panyudahi kato-kato mendaki jalan kalua mindai manurun kubang jolunto Piti abi sawata gadai bini meminta la cerai pulau Allah ya Rasulullah